Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Purni 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi khuapi kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap pakhat nunnak a liam. Matupi peng zatlang ukhruainak hmunram panga chung um khua 12 nih Chinland Council an cohlan kong cathanh an chuah. Matupi kahdohnak ah nunnak liammi Jehmangeih Thanga ruak cu Rikhuadar an phakpi cang. Indo peng ah sac ralhrang nih bomb a thlak i tualchung mi 33 nunnak a liam. KIA nih Changwa sac sakhan an lak khawh chap. Malaysia ah phungning lo lut Myanmar rammi telchih in minung 1700 leng an tlaihkhih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Matupi khuapi kahdohnak ah CDF Thantlang ralkap pakhat nunnak a liam. Chinram thlanglei Matupi khuapi lak kahdohnak ah Chinland Council chungtel CDF Thantlang in ralkap Salai Bawi Hrin Cung nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. A luancia 2024 June ni 18 thawk in June ni 24 tiang Chinram Matupi khuapi ah Chinland Council ralkap hna le AA an kuttang Chin Brotherhood kar ah kahdohnak pehtlai in a fak tiah theih a si. Ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha Salai Bawi Hrin Cung cu Lungmali Post nih upatnak sang bik kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna. AA nih sualnak ngei lo Matupi peng tualchungmi pakhat cu meithal in an kah. Chinram Matupi peng Leising khua ah khuasami Pu Min Saw cu CDF Matupi Brigade pakhat hruaimi AA nih a ruang um loin meithal in an kah caah a pheiruh a kiak tiah Chinland Defense Force Matupi Brigade pahnih nih cathanh an chuah. 2024 June ni 23 ah Chinram Paletwa peng lei in rallam sialmi Rakhine ralkap AA thazaang 180 hrawng nih June ni 24 chun suimilam 11 tluk ah Matupi peng Leising khua um tualchungmi Pu Mi Saw cu a ruang um loin meithal in an kah ruangah a pheiruh a kiak tiah an langhter. Atu bantukin sualnak ngei lo tualchungmi an kahmi cu CDF Matupi Brigade pakhat le Chin Brotherhood nih AA ralkap pawl an uk khawh hna lo ruangah a si i sualnak ngei lo tualchungmi hna cu ral bantukin an kahmi hna cungah fakpi in duhlonak an langhter kong Chinland Defense Force Matupi Brigade pahnih nih cathanh ah an langhter chih. Matupi peng zatlang ukhruainak hmunram panga chung um khua 12 nih Chinland Council an cohlan kong cathanh an chuah. Chinram thlanglei Matupi peng zatlang ukhruainak hmunram panga chung um khua 14 lakah khua 12 in tualchungmi hna nih Chinland cozah Chinland Council an cohlan kong 2024 June ni 24 ah phungning tein cathanh an chuah. Cucaah khua 12 in tualchungmi hna cu CDF Matupi Brigade pakhat humaknak hmunram he kan i pehtlai ti lo tiah cathanh ah an langhter chih. Cu bantuk ṭhiam in Rakhine ralkap AA hruainak in Chin Brotherhood chungtel CDF Matupi Brigade pakhat in ralkap 15 cu meithal zeimawzat le zinkuan thongkhat he Chinland Council ralkap sin ah an i fonh tiah theih a si. Matupi kahdohnak ah nunnak liammi Jem Hmangaih Thanga ruak cu Rikhuadar an phakpi cang. Chinram thlanglei Matupi khuapi kahdohnak ah AA le an kuttang Chin Brotherhood kut in nunnak liammi CDF Hualngo ram ralkap Jem Hmangaih Thanga ruak cu 2024 June ni 22 zanlei suimilam 6 tluk ah a chuahnak khua Rikhuadar an phakpi cang tiah theih a si. Ram le miphun caah nunnak a petu ralkap Jem Hmangaih Thanga kum 40 ruak cu June ni 24 ah Khrihfa phunglam ning in vui a si tiah theih a si. Nunnak liammi ralkap Jem Hmangaih Thanga hi volleyball bank a thiam ngaimi a si i India Mizoram volleyball bank zuamnak sang bik Mizoram Pro Volleyball League ah phuli aiawh in aa celh khomi a si pinah min ngei pakhat zong a si. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak ruangah CDF Hualngo ram ralkap ah rak lut in dohthlennak tuahtu a si. Mizoram Volleyball Association lei zong nih an member hawi J Hmangaih Thanga thihnak kongah ngaihchiatpinak cathanh an chuah. AA nih Chinland Council ralkap an kah hna ruangah. AA nih Mizoram ah eidin thilri an phurh khawh ti lonak hnga CYLA nih lam an kham. Central Yonglai Association CYLA le Rakhine ralkap Arakan Army AA cu kaphnih kar theihthiamnak an rak ngeih hnu ah Lawngtlai lei in Rakhine ram ah thilri phurhnak nawl rak on a si nain AA nih Chinland ralkap an kahdoh hna ruangah CYLA nih Lawngtlai lei in Rakhine ram lei ah eidin thilri luhpi cu 2024 June ni 24 thawk in caan rikhiah um loin an kham kong CYLA nih cathanh an chuah. CYLA Central Executive Committee nih Mizoram in Myanmar ram lei ah thilri luhpi a si tawnmi cu ṭha tein kherhhlainak a tuah hnu ah Lawngtlai lei in Rakhine ram ah thilri luhpimi cu mizapi caah ṭhathnemnak a chuahpi lai ti kan ruah lio ah kan Chin unau hna he an i kap i AA nih raltuknak thilri ah le thazaang ṭhawnnak caah an hman ti kan theih. Mah hi a ṭha lo ngaimi a si ti kan theih caah Arakan Army pawl cu Chinmi he i kahdohnak ngol ding in voi tampi nawl an si nain cu nawlnak cu CYLA sinah bialehnak a kan tuah bal lo. Cun kan ram chungah hriamnam he an lut ti kan theih i a ṭha lo ngaingai tiah CYLA nih an langhter. Cucaah June ni 24 thawk in thawngthanhnak kan tuah ṭhan hlan lo tiang CYLA nih Myanmar ram lei ah thilri luhpi a phihkhar i mah kan khammi chawletthalnak lampi a zulmi Mizoram mizapi zong nih ram le miphun caah kan tuahmi a si ti ruat in rak kan dirkamh cio u tiah nawlnak an tuah. Cu pinah Myanmar ramri ah a ummi Lawngtlai le Saiha pengkomh mizapi zong nih mah cathanh hi nan zulh cio nak lai kan in nawl hna tiah Central YLA nih cathanh ah an langhter. KIA nih Changwa ACC sakhan an lak khawh chap. Kachin ramkulh Mongin peng Indochi hmunram um Changwa ACC ralhrang sakhan cu Kachin ralkap KIA le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih zing ah an lak khawh tiah theih a si. 2024 June ni 24 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah Changwa SAC ralhrang sakhan cu KIA hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh i hmunram zohfelnak an tuah cuahmah lio a si caah SAC ralhrang lei thimi hliamtuarmi le hriamnam lakmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah KIA thawnglaknak hrampi nih a chim. June ni 23 zan suimilam 8 le 40 tluk zong ah Kachin ramkulh Phakan peng Yangpi sakhan cu KIA hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh chap i hriamthil tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in June ni 23 zanlei suimilam 6 le 45 tluk ah Pailong sac ralhrang sakhan zong KIA le ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i an lak khawh tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun a chim. Yangpin sac ralhrang sakhan le Pailong sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang lei thimi an tam ngai i hliam a pumi zong an tam pinah sac ralhrang sinin hriamthil tam ngai zong an lak chih tiah theih a si. Indo peng ah sac ralhrang nih bomb a thlak i tualchung mi 33 nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Indo peng Nanta khua cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak ruangah phungki pakhat telh in tualchung mi 33 nunnak a liam tiah dothlennak hriamtlai phu hna he naihniam hna nih an chim. A luancia 2024 June ni 22 zan ah Nanta khua um phungki sianginn kulh chungah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna i sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah tualchung mi 33 nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang nih bomb a rak thlak lio ahhin phungki sianginn ah tualchung mi hna zong an um lio a si. Anmah umnak lei zong ah sac ralhrang nih bomb a thlak i phungki pakhat tal in tualchung mi 33 nunnak a liam. Mah pinah ngakchia hna telchih in minung 10 leng nih hliamhma an tuar i an nunnak caah thinphang ngai a simi hna zong an um tiah dothlennak hriamtlai phu hna he naihniam hna nih RFA ah an chim. Sac ralhrang nih Nabuto le khuami pathum cu mei in an khangh-thah hna. Mandalay ramṭhen Nuathoci peng Nabuto le khuami pathum hna cu sac ralhrang nih mei in an khangh-thah hna tiah tualchung mi hna sin in theih a si. A luancia June ni 21 ah Nuathoci peng Nabuto le khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh i tualchung mi hna inn an khanghpiak hna pinah khuachung ah ummi tualchung mi pathum zong mei in an khangh-thah hna tiah tualchung mi hna nih an ruak hmanthlak he an tarlangh. Sac ralhrang nih mei in an khangh-thahmi hna tualchung mi pathum cu Ko Zaw Aung, Ko Aung Naing Oo le Ko Saw Pu hna an si i sac ralhrang nih a kiangkap khua cheukhat cu pehtlai in an khanghpiak hna tiah tualchung mi hna nih an chim chap. Hezing khuami pa pakhat cu a hngawng ah nam ahnak hma he a ruak in an char. Sagaing ramṭhen Tamu peng Hezing khuami kum 35 pa pakhat cu Hezing khuapawng ramlak hmun pakhat ah a hngawng ah nam ahnak hma he a ruak in an hmuh kong tualchung mi hna nih an chim. Hezing khuami pa pakhat cu a luancia 2024 June ni 20 zan ah thah a tong i June ni 21 ah a ruak cu Tamu khuapi um sizungpi ah an kalpi. A hngawng ah namte ahnak hma he a ruak in hmuh a si. Mizei phu nih dah an thah timi zong theih a si rih lo tiah naihniam pakhat nih a chim ve. Tamu peng Hezing khua cu sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi, SNA le Meitei hriamtlai phu hna nih umhmun an khuarnak hmunram pakhat a si tiah theih a si. Cunglei kahdohnak ruangah Myanmar ralhrial thonga leng Manipur ramkulh ah an zaam. Sac ralhrang cunglei kahdohnak ruangah India ram Manipur ramkulh ah Myanmar ralhrial thonga 400 tluk an zaam tiah The Hindu Media nih 2024 June ni 20 ah a langhter. Myanmar ralhrial hna hi 2023 November thla thawk in Manipur ramkulh Khamjong peng chungah a rak zaammi an si tiah Assam Rifle officer pakhat nih a chim. Khamjong peng chung khuate pariat ah Myanmar ralhrial hna cu lakhruak in camp an serpiak hna i culak ah 5100 tluk cu an kut, mit le taksa lei a herhmi biological data an tuah hna tiah Biological Data The Hindu Media nih a langhter. Sac ralhrang nih uknak an lak hnu in Manipur ramkulh Khanjong peng chung Myanmar ralhrial minung 5800 leng an i dor tiah ramkulh Prime Minister Anbian Singh nih a chim. Myanmar ralhrial 5800 hna lakah minung 15 cu rianṭuannak, vawlei minhnak ti bantuk in an nunnak a liam i midang 359 cu anmah biakhiahnak tein an ram ah an kir hna tiah an langhter chih. Malaysia ah phungning lo lut Myanmar rammi telchih in minung 1700 leng an tlaihkhih hna. 2024 June ni 23 ah Malaysia ram Kalang khuapi chung rianṭuannak hmunhma le innkhan hna cu Malaysia ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak an tuah i phungning lo lut Myanmar rammi 150 leng telchih in ramdangmi 1700 nak tlawm lo an tlaihkhih hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tlaihkhihmi hna lakah a herhmi thilri tlamtling tein a ngeimi paoh cu thah ṭhan an si hna i midang a ngei ve lomi pawl cu pehzulh in an hren hna tiah Myanmar rianṭuan pakhat nih a chim. 2024 June ni 23 ah minung 1700 leng tlaihkhih kan si hna i culak ah Myanmar rammi 150 tluk kan i tel. A herhmi cauk tlamtling tein a ngeimi hna minung tampi cu a kan thlah ṭhan i midang 30nak tlawm lo cu pehzulh in an hren hna. Culak ah ka hawile pahnih zong an i tel chih tiah a chim chap. Tlaihkhihmi 1700 hna hi Bangladesh rammi, Myanmar rammi, Pakistan, Nepal le Thailand rammi hna an si tiah an langhter chih. Russia thlanglei Dagestan hmunram ah misual hriamtlai phu hna kahdohnak in palik 15 an thi. Russia thlanglei Dagestan hmunram ah misual hriamtlai phu hna nih Orthodox Khrihfabu pahnih Synagogue le palik sakhan hna cu voikhat ah luhhnawh in an kah i palik 15 an thi. Culak ah security guard pakhat le pastor pakhat an i tel chih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kaphnih karlak kahdohnak ah misual hriamtlai phu minung paruk zong an thi. Midang a zaammi pehzulh in an kawl hna. Tualchungmi hliamtuar zeimawzat an um chih tiah mithmutu pakhat nih a chim. Misual hriamtlai phu hna an konglam fianternak zeihmanh a um lo nain thil cannak Dagestan hmunram hi cu hlan ah Islamic kahdoh an rak tonnak hmun a si tiah an langhter. Israel cunglei kahdohnak in Gaza hmunram ah minung 38 an thi. Gaza hmunram ah Israel ralkap nih cunglei in kahdohnak a tuah caah minung 38 an thi. Midang tampi nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Israel ralkap nih Hamas ralkap hna umnak hmunpi paoh cu cunglei hriamngan in pehzulh in an kah hna tiah theih a si. Gaza ralhrial hna umnak hlun Al-Shati inn zong Israel ralkap nih rocket hmang in an kah hna tiah Hamas ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Saudi Arabia Hajj pathian biaknak hmun ah a fakmi nilitnak in a thimi 1300 an phan. Kum 2024 chungah Saudi Arabia Hajj pathian biaknak hmun ah a fakmi nilitnak in minung 1300 leng an thi cang tiah Saudi ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Ramhra tluk chungin Hajj pathian biaknak hmun ah a rami minung 1081 cu a fakmi nilitnak tuar in an thi. Culak ah aa telmi biaknak hna cu Muslim le Islamic hna hi an si. A thimi hna lakah Egypt rammi 658, Indonesia rammi 200 leng le India rammi 98 leng hna an i tel tiah AFP media nih a langhter. Tutan Saudi Arabia Hajj Pathian biaknak caan chung hi kum dang vialte nakin nilitnak a fak bik lio kum a si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding.